13 lang na UPDJC zuphpawng hta political framework hpe maram masam dinglik ai lam galaw ai shiga. Munghpawm simsa lam bawngban jahkrup ginrun komiti UPDJC zuphpawng hpe November 24 ya shani Naypyidaw NRPC rung kaw lai wa sai zuphpawng ni hta ka shagrin da ai political framework hpe maram masam dinglik yu na matu myit hkrum dawdan ai lam re hpe chye lu ai. Dai zuphpawng hta political framework hte seng ai lam hpe jahkrup bawngban ai hta lawng lam manga hku nna hkrang shapraw sa wa na re nga nna, bawngban hpawng hta shang lawm ai hkringmang salang Tin Swe Gwan shi sawng ni hpe tsun da ai. Zuphpawng hta asuya dakasa 14, NCA kaw ta masat htu da ai laknak lang hpung kaw na dakasa 15 hte mung masa pati kaw na dakasa 14 shang lawm ai re hpe chye lu ai. November 24 ya shani galaw ai UPDJC zuphpawng hta NCA kaw ta masat htu da ai hpung matsat a ningtau ningbaw hku nna, Padu Saw Ta Du Mu hpe galai shatsam ai lam galaw nna, Myen asuya maga hku nna, Bu Chuk San Myin UPDJC komiti malawm hku shang lawm ai re hpe chye lu ai. Ya galaw ai zuphpawng gaw, UPDJC a 13 lang na zuphpawng rai nna, lai wa sai November shata 17 ya shani kaw nna, 22 ya shani du hkra galaw ai zuphpawng kaw, bawngban la lu ai lawng lam ni hpe tang madun shagrin la ai lam galaw ai re hpe chye lu ai. Mungdan ting gap hkat jahkring myit hkrum lam ga sadi laika hpe matut hkrang shapraw lu na hte seng ai zuphpawng, JICM hpe November 27 ya shani Naypyidaw kaw galaw na re hpe chye lu ai.